Trowe watra na goron begi maisa, trowe watra na goron begi maisa. Mama no mandi we, goron no mandi we gi wi wanu. Trowe watra na goron begi maisa, trowe watra na goron begi maisa. Mama no mandi we. Panya u de kari mi o, mi no man kon. Dyendye loyo, mi no man kon. Ma mi nene srefi sabi taki fa mi libi tan. Mi dondro dwengo, mi no man kon. Panya u de kari mi o, no man kon. Dyendye loyo, no man kon. Ma mi nene srefi sabi taki fa mi libi tan. Dondro dwengo, no man kon. San wi e du, san wi e du dape de, san wi e du na ini a kamra un kan doro. San wi e du, san wi e du dape de, san wi e du na ini a kamra un kan doro. Yeah, yeah, baya, san wi e du, san wi e du dape de, san wi e du na ini a kamra un kan doro. San wi e du, san wi e Pikin pikin unsrefi, no meki wan kofo. Aye, aye, sani na doro. Aye, aye, sani na doro. Aye. Tye, ma pikin pikin unsrefi, no meki wan kofo. Aye, aye, sani na doro. Aye, aye, sani na doro. Aye. Nyan faro, nyan faraisa, nyan faro, nyan faraisa. Mama Diego de nyan faraisa. Nyan faro, nyan faraisa, nyan faro, nyan faraisa. Mama Diego de nyan faraisa. Te yu e suku mi dada, no mi dada e. Te yu e suku mi dada, no mi dada e. A no mi dada, mi na uma. A no mi dada e. Te yu e suku mi dada, no mi dada e. Te yu e suku mi dada, no mi dada e. A no mi dada, mi na uma. A no mi dada e. Te yu e suku mi dada, a no mi dada e. Ma te yu e kari mi dada, a no mi dada e. A no mi dada, mi na uma. A no mi dada e. Te yu e suku mi dada, a no mi dada e. Te yu e suku mi dada, a no mi dada e. A no mi dada, mi na uma. A no mi dada e. Ma te yu e suku mi dada, a no mi dada e. Te yu e kari mi dada, a no mi dada e. A no mi dada, mi na uma. A no mi dada e. Te yu e suku mi dada, a no mi dada e. No prei fu a nyun man, obia, no prei fu a nyun man. No prei prei fu a nyunman, obia no prei fu a nyunman, sonten so, obia no prei fu a nyunman. No prei fu a nyunman, obia no prei fu a nyunman. No prei fu a nyunman, obia no prei fu a nyunman, sonten so, obia no prei fu a nyunman. No prei fu a nyunman, obia no prei fu a nyunman. No prei fu a nyunman, obia no prei fu a nyunman, sonten so, obia no prei fu a nyunman, sonten so. Obia no prei fu a nyunman. Ma sonten so. Obia no prei fu a nyunman. Ma sonten so. Obia. Suma e pele fu a kama e. A no sabi a kama obia o. Efu yu no sabi fu a kama o, dan yu no mu du a kama obia e. Suma e pele fu a kama. A no sabi na kama obia o. Te yu e pele fu a kama e, ma yu no sabi na kama obia o. Yu mu go wasi dan yu mu kon. A ya doro maite, ya doro maite. Obia ya doro maite. Yu mu go sreka dan yu mu kon. Ja mensen, odi, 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 goeiedag, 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 goeiemorgen, goedenavond, goeiemiddag. Pe un mag de tide tapu a sonde bakana disi. Als ik het mag weten, 27 november 2022. Ya, brada, sisa, mi wani bari un dape wan bigi odi pe un de tide tapu a sonde bakana disi. Alleen dyaso na in New Jersey. E kon tyinso en e kon, but tide un no si son. Maar pe un de, kande un si son na Sranan, un si son kande Europa, mi no sabi fu dape, want ala leisi ala e kon dape, en dan weer de ala te bewalk. Maar in elk geval mensen, odi, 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 mensen. In het begin un ben si wantu krara dape, dati ben de den krara san brada disi Gilly Wijntuin e meki dape in Rotterdam, efu un wani bai den, un kan seni, mi poti a telefoonnummer fu en, un kan seni piki a brada en a de tapu WhatsApp en ook tu tapu Facebook te bereiken. En na Gilly. Efu un type Gilly, mi denki un sa feni, efu niet, un contact mi en mi sa gi ala gegevens door fu a brada disi. Mensen, odi, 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 dape na Sranan kondre, dape switi Sranan, switi Sranan, soso dyugudyugu e Sranan kondre, maar odi, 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 dape na Para, Coronie, Nickerie, Saramacca boven, Brokopondo, Sipaliwini. Ala den sma dape na Wanica, ala den sma dape na Pontbuiten, pati fu Wanica, Lelydorp, Wintiwai, Abrahams Zegen, Rangupasi, un alamala dape mi e bari un dape, ala den sma dape na Zuidoost, Noord, dape na ini a foto, ini a binnen fu a stad, mensen, odi, odi. En dan mi e bari ala sma dape odi, odi na ini Frans Guyana, Cecile en Veronique, anga ala sma dape, dape san mi no bari odi. Lespeki, lespeki na mama fu obia. En dan gaan we gewoon vliegen daar direct Europa naar Nederland. Den sma dape na ini Zwolle, Lelystad, Hilversum, a brada mi ben tapu wan dei, 25 november. Mike Uller ben tapu wan bigi yari, a sani rustig, mi leki a sani rustig, maar mi suku bel en, maar mi no kisi na telefoon. Maar in elk geval, dape na Lelystad, wan fiyari so ben dape. En mi bari ala den sma dape na Utrecht, Rotterdam, Amsterdam, Arnhem, ala den presi san mi no kari, den foto dape na ini Nederland. Odi, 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 lespeki dape na ini den foto dape. Wan leisi wan san even foto dape. Maar in elk geval, odi, odi, en dan mi e bari den sma dape na ini België. Odi, odi, den Srananman dape na ini België, en ala sma dape na ini België. Odi, odi, brada Orlando, odi, odi. En ala den wan dape na ini België, en den sma na Frankrijk, odi, odi, Mels anga den China pe, odi, odi, lespeki grani anga saka fasi, mensen, en den sma na Zwolle dape, mevrouw. Ala sma, moeder, vader, dape na ini Zwolle, odi, odi, lespeki, lespeki, lespeki. En mi e aksi ya, en mi e begi taki ala den sma san abi lobiwan nanga na at'oso of na oso, un kon ete esi betre na un lobiwan. En den sma san tyari den lobiwan go na at'oso, veel sterkte met uw verlies. Na sabana mi e bedoel. Veel sterkte na verlies. Mensen, odi, odi, tide mi o taki abra wan watra, watra, yu sabi toch, wasi yusrefi nanga wiri, bedoel watra. Maar in elk geval san mi wani taigi brada sisa, lobi yusrefi, bribi tapu yusrefi, en vertrouw tapu yusrefi. Èn te a e kon tapu yusrefi, un sabi altijd un na nummer wan. No poti trawan nummer twee. Nooit, nooit, nooit. Yu na nummer één. Na leki san mi e taigi yu altijd. Je diploma is je man, is je vrouw. Yu ferstan? Èn so yu mus de a nummer één fu iniwan sani san yu e du. Winsi san, winsi sma wani poti yu tapu wan pasi san yu si taki no, na a pasi disi mi wani waka. Èn na a pasi disi mi bigisma, den konfo fu mi san e tyari mi, wani mi fu waka a pasi disi, èn na a pasi dati yu abi fu waka, yu no waka no wan tra pasi. Omdat san, brada, sisa, san mi o taigi unu. Efu yu, pardon, no arki yusrefi, efu yu no teki yu eigi pasi fu waka, want meeste geval toch, pardon, mi e dringi wan tin, oshado. Efu yu no teki yu pasi toch, waka yu pasi san na tata poti gi yu, san yu poti tu, dan yu go waka wan tra sma pasi, dan yu o go aka, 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 èn dati yu no wani. Yu o fadon, yu o opo, yu o fadon, opo son leisi no man opo, son leisi yu o bari, yu o bari. Èn dati a no wan bun sani fu yusrefi èn fu den konfo tu, want luku. Sonten fu unu, sonten konfo e bari na tapu, sonten unu, wi e frei. Èn dan plotseling ala den sani dati, tapu boskopu no e kon moro, neks, neks yu no e si. Ma yu ben de wan sma san yu ben kan si sani, yu ben kan frei go a presi, yu ben kan yepi wan sma, koloku ben de, ma plotseling ala sani bigin gwe. Fup, fup, fup. Ala sani bigin stop. San yu psa, brada? Omdat san ede, yu leki libisma, a sani san yu ben du, toch? Son dati kan de, son dati yu sabi toch. Want sonten wi libi, a no sonten, son furu wi srefi leki libisma. Wi e du sani zomaar. Uit het niks gewoon plotseling wi e bigin du. Gewoon wan sma kon, wi e bigin taigi a sma taki, a sma aksi wan sani, of a sma e gi wan tori, dan gewoon wi e bigin taigi a sma taki, ai, yu kan du so, yu kan du so, dan disi dati. Èn a sma go, a sma du san yu taigi en. Fu yu sei, yu e denki, ah, na wan gewoon sani taigi a sma. Ma no, a no wan gewoon sani, na wan konfo kon, èn a konfo taigi yu san yu mus taigi a sma. Èn a sma go du en san yu taigi en, dan a sma kon dan taki, yongu, Karen, you know, grantangi di a sani san yu taigi mi, mi go du en, èn a luku mi, èn mi e gi grani, èn luku dya, teki wan 10 sensi. Yu si toch, brada, sisa. Dati na wi konfo. Bika wi konfo, sondro dati un sabi, den du sani, den taki, sondro dati wi srefi leki libisma sabi dati na, ei, na den. Èn furu fu unu, wi e du bepaalde handelingen, san unsrefi no e go sidon denki taki, ei, fa mi du a sani disi, fa mi taki a sani disi, fa a sma san mi taigi a sani disi, fa a kon uit tapu a sma. Èn san pasa a yuru dati. Ma son leisi, wi leki libisma wi e prakseri, ah, na zomaar, of wi e denki taki, ah, ya, want furu fu unu toch, wi e du sani toch, ma wi e denki taki, ei, na so mi de kba, èn so a o de altijd. Ma son leisi, wi e du sani, san konfo e sori unu, yusrefi leki konfo, leki yorka, leki libisma, maar un no e go sidon denki taki, wakti yongu. A sani san psa so net, a no zomaar wan sani psa. Na, want mi no sabi a sani dati uit mi. Mi no sabi dati yongu, ei. Mi kan teki wan spikri dan mi naki en anga mi kofu, bop. Yu sabi san mi e taki toch, brada, sisa. Of mi kan taki wan sani èn a sani kon werkelijk tru. Of mi si wan sani èn werkelijk san mi si is precies. A tamara mati mi opo, mi waka, precies a sani dati psa. Of mi si wan visioen fu wan famiri. Plotseling a mamanten of a neti sma e bel mi taki, ei, so, so, so. So wan sani psa, so wan sani psa. Of plotseling taki, ei, luku. Luku bun. Wan sma e kai oso, ma luku bun anga sma. Dan sonten unu toch, brada, sisa, un lobi meki spotu toch, grap toch fu ala, so unu, ala san wi e meki grap. Ala san na, ah, yu na so law san yu e taki, man, so law san, yu na, ah, yu na den sani dati, ah, yu na law san. Of a pikin meisje toch, yu abi wan meisje ini a famiri toch, of wan boi ini a famiri. Te a kon lontu, wan nicht, wan neef kon, te a kon lontu, e bigin taki anga en, bla, bla, bla. E meki ala sma lafu. Ma ini a lafu san e meki ala sma lafu toch. Ei, a sma libi dati, a libisma dati, e gi boskopu. Ma wi toch, brada nanga sisa, sonten wi e si ala sani leki wan grap. Ma ala sani a no grap. Na leki a puku taki toch. Sonten sonten a mi, ma sonten sonten a no mi. Yu ferstan, brada sisa? Dan yu mu sabi taki toch, sonten sonten te den e si son libisma e taki toch, den de a ai. Yu mus de a ai. Want sonten sonten a wan koto do, ma ini a koto do sonten sonten na wan singi a sma e singi bei tu gi yu. A kon fa e singi wan singi bei gi yu. E gi wan boskopu ini a singi. Dan yu now, yu e go luku. Yu sabi, son libisma moeilijk toch. Wan sani de a lontu no. Wan sani no doro. Maar na wan boskopu ini a wijze dati a sma e gi yu, of e gi a famiri, ma a famiri e si a sma leki grappenmaker of a lobi singi. No, na leki unu toch, brada sisa, sonten gewoon plotseling wan singi e kon a yu ede. Èn mi e taigi unu altijd, te wi e yere singi na wi e si toch. Of wan singi e kon ini, dan plotseling yu e singi a singi. Arki a singi. Arki a singi bika wan boskopu de ini en. Want a no zomaar a konfo o tyari wan singi kon poti ini yu ede. Ini yu mofo, e bari en kon trowe. A no zomaar. A wan tori e taki dape. Èn dan yu no mus go luku san na a tori. Yu no mus go meki a tori sidon gewoon. Taki a, mi no abi mi ede. Nee, brada, a no so a de. Daarom, san mi o taigi yu, brada sisa, lobi yusrefi, bribi tapu yusrefi, èn altijd yu mus de a ai. Altijd yu mus de a ai, omdat san ede, uit het niets komt er wat. Yu sabi toch, uit het niets komt er wat, omdat san ede, brada sisa. Gewoon so yu waka go na dan, yu waka, yu snapu, ma snapu san yu e snapu, yu e snapu fesi wan kromanti wiri, dan yu e luku a wiri so. So yu e luku a wiri, ma yu no sabi a wiri. Ma dan yu e snapu nen, dan yu si taki pikin. Ma san yu e du, yu e waka gwe. Yu e waka gwe. Want yu e taigi, mi no sabi a wiri. Ma yu konfo e taigi piki a wiri. Piki a wiri. Yu si fa libisma tan toch. Èn daarom mi wani tyari a tori disi kon toch. Abra san mi e taki toch, san mi o taki tide. Abra wasi yusrefi. Yu ferstan? Omdat san ede toch, brada sisa, wi libisma toch, wan konfo na un tapu fu begeleid yu, fu tyari yu, èn fu du ala sani san na den tata taigi den fu du gi yu. Fu begeleid yu. Leki fa mi dya, ik ben een begeleider ook. Yu ferstan? Mi e begeleid libisma. Ma no na tata. Yu sabi toch, mi e begeleid, mi e yepi. Èn den konfo fu unu de 100% fu yepi yu ini ala sani pe den si taki den mus yepi yu. Na gewoon plotseling yu de, yu sidon na oso toch. Yu si pikin taki mi o go na mi tante dape na abra broki. Toch? Ma dan plotseling, ma mi no go. Ma yu e waka waka lontu a oso. Yu si te yu go, go. Dan yu waka go now na tante. Tante taki, ai, mi breiti yu waka kon, ma wan boskopu gi yu. Yu dyompo luku, huh? Mi tante abi wan boskopu gi mi. Huh? Dan a tante taki, luku no. Mi yere so, mi yere so. Èn mi si so, mi si so, mi si so. Fa a waka, fa a tori sidon. Dan kande yu ben sidon anga wan problema omeni ten kaba. Yu kisi wan boskopu omeni ten kaba. Ma yu no sabi fa yu ben go om anga en. Èn yu no sabi fa yu ben lusu en. Dan a yeye, a konfo fu yu e meki yu go na yu tante, meki yu tante lusu a tori gi yu. Yu ferstan, brada sisa? Èn daarom mi e taki altijd, brada sisa, no meki spotu nanga yu firi. Yu firi na 100%, te wan sani e kuku kon, a skrifi o piki yu, sonten, sonten. Yu ferstan? Èn te dati psa, son leisi den no e piki yu, son leisi den wani meki yu go si srefi san o pasa. Èn fa yu o reageer, èn san yu o du. Yu ferstan, brada sisa? Fu wasi yusrefi a no wan bigi sani. Ma wi alamala toch, brada sisa, wi e si en leki wan mama bigi sani. Wan mama bigi sani. Ya, wi o taki, ya, mi no sabi wiri. Brada sisa, mi srefi no sabi wiri. Mi na wan bun bigi obiaman dya. Ma mi no sabi wiri. Mi sabi wantu. Ma te wan sani mus kon pasa, te a konfo wani taki a mus wasi. Te a Apuku gado fu yu san bari kan, e bari tapu yu, a de nanga yu, a waka, yu a no bari tapu yu ede, ma a e waka nanga yu. Dan a wani wasi. Kande wan gemakkelijk sani a taigi yu fu du, ma yu e si en taki a wan lo sani. A taigi yu taki go teki wan blaka biri, den wasi mi ede gi mi. Wan blaka biri. San mi du nanga blaka biri? A blaka biri na biri, dringi mi o dringi a biri yara. Of mi no abi moni fu bai en. Yu si a tori ya toch. Yu si a negativiteit san e kon na yu tapu, san a konfo e aksi fu du gi yu, omdat sanede a konfo mus du wan wroko gi yu, of a konfo mus waka wan pasi gi yu, fu go krin yu pasi, fu puru wan hebi na yu tapu, fu dan yu e kon si en taki, ah, yu si en leki wan law. Èn dape yu abi taki sonten, sonten wi libisma toch, brada sisa, wi e fasi altijd, wi e fadon altijd, omdat sanede leki misrefi, un tranga yesi. Un tranga yesi, wi e si san gemakkelijk, wi e denki taki, ah, na law. Ma a no law, a no law. Na leki fa mi taki a bifo, yu de ini oso, toch? Of yu sribi, dan yu si wan prapi nanga soso wiri, ma watra no de ini a prapi ete. Ma of yu no wasi, a no wan sma di teki krabasi fu trowe na yu tapu. Ma yu si na fesi en. A boskopu e taigi yu kba taki, ei, dape yu e si, dape direct open taki, ei, mi mus wasi, yongu. Mi mus sreka, mi mus wasi wan watra fu poti, fu wasi a konfo. Dan fu kon sabi den wiri toch, dan yu sidon, dan yu e kruderi nanga yusrefi taki, luku, mi si so wan boskopu. Ofa, ma mi no sabi wiri, wi o tyari mi go piki wiri. Konfo no piki, neks no piki. Ma san yu mus du toch, brada sisa toch? Yu mus taigi yusrefi taki, yu mus taki nanga yusrefi, nanga den bigisma fu yu toch, nanga den konfo, nanga yorka. Taki luku no. Un sori mi so, un sori mi so. Fu den wroko, mi o go a Para, of mi o go na wan mati fu mi. Mi o go na wan siti fu mi, kon poti en so. Dape wiri de, èn dape a siti san mi e go sabi pikinso abra wiri. Ma mi e begi unu nanga lespeki fasi, un tyari mi go dape. Of efu un wani mi go dape na a siti fu mi, un meki mi sabi. Of un meki mi sabi efu misrefi mus go a wan presi go piki wiri, of mi go bai a wiri, want now bai wiri de now. Dan a konfo piki yu. Te a konfo no piki yu, san kon na yu ede fu du, yu mus waka fu du. Te yu doro toch, dan yu mus sreka yusrefi wan fasi. Sonten, sonten, poti palm na yu anu, poti palm na yu futu, poti figi yu fesi nanga palm. Dan yu waka go. Toch, taki nanga den bigisma fu yu. Te yu doro, kande yu doro na a siti fu yu, dan a siti sidon nanga wiri taki, yongu, na mi go piki wiri, ma mi no sabi san mi go piki wiri, yongu. Dan yu taki, yongu, na wiri. A man taki, oh. Na fu dati no, want a siti fu yu srefi no sabi san yu go piki a wiri. Go piki den wiri. Ma konfo, den man e taigi toch, brada sisa, un mus luku baka san disi toch, nanga konfo. Nanga yorka. Te un no e yere, te un no e si, te un no e smeri. A no taki den no de a lontu. A no taki den no e kruderi. Kruderi e kruderi. Go a waka. Go miti a siti fu yu, blanga ten kaba, taki nanga en, luku no. Taigi a asi fu yu, meki a asi go piki a wiri, go bika mi asi o waka kon, kon teki a wiri. Yu ferstan, brada sisa? Dan so dati te yu waka go, dan a siti fu yu nanga den, taki luku den wiri dape, yara, mi no ben sabi dati na yu, ma luku. Dan fu yu bun toch, winsi a wan sigara. Wan luku no, mi o taigi wan sani toch, brada sisa. Te wan sma e du wan sani gi yu toch, a bori of san gi yu, gi den konfo fu yu. Altijd yu mus teri a libisma dati den konfo fu en, nanga libisma dati anga wan tyin, anga wan sani, a kan bigi, a kan tyin. Winsi a wan sensi, wan sani yu bai gi en, gi en, teri en, meki a sma konfo anga ensrefi firi switi taki ai, mi kisi wan sani fu a sisa, bika mi piki a wiri. Tra leisi, anga switi, bei a man e sitri taki, luku efu wan sani de taigi mi en, efu yu wani mi kon tnapu anga yu fu wasi a watra disi, mi e kon anga yu fu sreka a watra disi. Da te yu piki a wiri tu, a brada sisa, toch. Arki wan sani dyaso. Yu go a oso, toch? Yu teki a wiri, son leisi, teki tyin palm, dan yu nati en tyin so. Yu ferstan? Dan yu teki bokete, teki prapi, poti yu wiri ini en. Taki anga den konfo. Luku, da wiri dya, wi o sreka watra, wi o sreka watra, want te yu go teki a wiri, yu mus sreka watra direct. Yu no mus taki yu o poti a wiri gi tamara of wat. No, yu e sreka watra direct. Meki yu watra direct. Te yu de bigisma, taki anga den bigisma, teki palm poti a yu anu, taki anga den bigisma taki un kon sreka wiri gi, so mi fa mi masi a wiri. Dan den o sori un, un sabi un no mus drai wiri toch, un masi en, un broko en, leki te wi e wasi krosi toch. Ala den blad, yu sabi toch, den ten di sma e fon wiri ini den mata. Ma efu yu na wan mata, just du leki fa un ben du, den sma bifo bifo ben du, den no ben fon wiri nanga mata. Griti a wiri na watra. San kon ini yu ede fu taki yu e taki? Want te yu e masi a wiri, toch, a dape a wiri e sreka. Dape a watra e sreka. Dape moro beter. Èn te yu e taki, yu no mus taki, yu kan taki ini srefi, ma moro bun yu taki tranga, meki den konfo, meki a konfo kon taki. Yu no mus kon taigi yusrefi taki, ya, ma mi no sabi san mi mus taki. Ala dei, yu man fini tu taki yu e lon moro. Dan no man taki. Brada sisa, un no man taki. Taigi mi taki un no man taki. Law sani un man taki a un mofo. Doti taki un kan taki a un. Doti taki un kan taki a un mofo. Ma san un taki tapu wan watra, ini wan watra, un no sabi. Luku tu, brada sisa. San yu e go wasi son leisi? Puru hebi, puru takru mofo, puru doti. Èn san yu wani? Meki koloku opo gi yu. Meki disi, ala sani waka nanga yu. Meki dati yu kan si, yu kan yere moro bun èn yu kan ferstan ala sani san den taki. Alles, yu mus taki san de tapu yu ati, san yu wani du. San yu wani du èn san yu wani musu psa, a dati yu e taki. Èn sonten, sonten, brada sisa, den konfo srefi e waka kon e poti wortu ini yu mofo. Ma wan basi san altijd e kan niet doen, wi e du leki den wetiman taki, ai yu disi, yu no man leri, bika disi dati, omdat yu de so, daarom yu no man leri, èn bla, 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 ala so sani. Dan wi e leri unsrefi a sem sani, a taki, mi no sabi fa mi mus taki, mi no sabi san mi mus du, mi no sabi fa mi mus bigin, mi no sabi fa mi mus go piki wiri. Brada sisa. Èn dape wi e bigin meki unsrefi, wi e poti unsrefi ini fowtu. Èn dape wi e bigin afrontu yusrefi. Èn dape wi e meki a konfo san, den konfo san de na yu toch. Wi no e gi a konfo a grani. Want un no e aksi a konfo san a kan du. A konfo noiti o sori yu taki go piki wiri, dan a konfo no sabi fa a mus teki a watra. Noiti toch. Noiti toch. Yu ferstan? Èn yu sabi san psa toch, brada sisa. A neiging fu unu, a machtszuchtigheid fu unu toch, want son fu unu un tyari moni. Son fu un tyari moni, un lon go a obiaman taki, ei yongu, mi wasi. Ai, oké, kon. Luku, boto, yu sabi fa yu go toch, omeni, yu sabi toch. Ma a sani san yusrefi kan du, brada nanga sisa. A sani san yusrefi kan du, san wan obiaman, mi taigi un taki ala, mi taigi un ala disi, un alamala na obiaman. Un alamala. Bika un alamala konfo san abi sabi. Yu ferstan? Un alamala. Èn dan den sabi fu den konfo, un meki den, un gi den a grani, meki den kon sori unu taki, ai, mi abi a sabi, mi kan du so, mi kan du so. Yu ferstan? Want te wi e go wasi toch, brada. A belangrijkste, a eerste sani, yu de tapu yu dyari, of pe yu de, pe yu o wasi, yu mus teri altijd a doti, a mama fu doti, a tata fu doti, a dati na a fodu. Aksi en pramisi, tak' yu o trowe watra of yu o trowe wan dringi tapu a doti. Èn gi den wan san de a lontu, wan teri, wan tangi. Winsi wan biri, winsi wan switi biri, wan switi sopi, wan orgeade, wan malasi, wan pemba, wan Florida water, of Pompeia. Altijd den sani dati, wan biri, altijd den sani dati wi abi fu du. Un no mus go nanga soso tapu a presi, dan un no aksi pramisi fu trowe. Èn meki den kon hori baka gi unu. Bikasi na den baka, den wan san de a lontu èn den wan san mus waka kon hori baka gi yu. Yu mus gi den teri toch. Mi no taki efu un no gi den, un no go. Maar yu no wani taki den kon kari yu ede taki, ei, yu ben du so tapu a dyari fu mi, yu gwe gi so tapu mi, yu ben du so na tapu mi, ma yu no gi mi noti. Yu ferstan? Èn dati na wan belangrijk sani san yu mus du. Want daarom den man e singi toch, te yu doro tapu wan sama presi, bari odi. Yu ferstan? Bari odi, bari odi gi den bigi sama. Meki den waka miti yu, èn yu e waka miti den. Yu ferstan? Na zodra yu opo yu mofo, yu taki odi, odi, lespeki, grani, mi e bari odi gi iniwan bigi sama san de a lontu. Anga ala libisama san de a lontu, mi e bari odi, lespeki, grani. Mi kon nanga bun fu mi ati, switi fu mi anu, mi anu krin, mi ati krin. Mi doro dyaso fu kon hori baka, of kon snapu fu yepi wan brada of wan sisa. Yu ferstan, brada, sisa? Èn dati na den sani san wi no fergiti noiti fu du. Yu ferstan? Omdat san ede, brada, sisa, den sani disi, sonten wi e si taki na law sani, no. Sonten un sabi taki yu leki libisma, yu kan teki gewoon alen watra èn wasi yusrefi. Yu kan go teki kriki watra, dan yu teki a kriki watra, dan yu taki mofo, a no gewoon kriki dati, yu no, yu go a Para, yu go a Bofo Brokopondo, Sipaliwini, a blaka watra, yu teki a blaka watra. Toch? Dan yu teki en, dan yu taki mofo. Dan yu wasi yusrefi. Na watra dape kba, na wasi yu e wasi kba. Son leisi, alen watra. Yu e teki, yu e lon ini alen, yu e wasi, te yu stap ini alen, yu e wasi, taki mofo. Na wasi yu e wasi kba. Want son leisi wi e prakseri na a wiri, a wiri. Ya, a wiri mus de son leisi, ma son leisi. Mi o aksi wan sani, brada, sisa. San un denki a wiri de fu? San ede a wiri? Na a smeri fu a wiri na a konfo e teki. Na a smeri. Yu ferstan? Na a fasi fu a wiri e smeri, a dati a konfo. Want un sabi toch, ala wiri abi en smeri. Èn ala konfo abi en smeri. A smeri fu a puku wiri na so a puku e, na, hey, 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 hey. Hey. Na so a puku e smeri. Yu ferstan? Èn sonten na den odeur, na den, brada, sisa, sam, luku. Wi e meki spotu nanga unsrefi taki un no man du disi. Te un go ini a busi, wi e smeri a wiri, so na tu san wi e smeri a wiri. A wiri e kai noso. Leki fa mi taki na bifo. Yu e go snap, yu e waka gewoon so, yu stop. Bam! Yu drai luku. Yu ai fadon tapu a wiri. A pikin pikin a wiri. Want a so mi e piki mi wiri. Te mi e go nanga den bigi sama fu mi go piki wiri, toch. Kon taki mi wani sabi apuku. Oké, mi sabi apuku wiri, ma mi sabi sortu apuku wiri. Kon taki mi meki wan ala kondre wiri, watra, toch. Dan mi teki mi sani. Mi teki mi sigara poti a mi mofo. Mi smoko, mi lobi smoko. Mi teki mi sigara poti a mi mofo, dan mi e go a waka, dan mi e taki titi, kon go tyi makabra profe. Kon go piki wiri. Dan wi e gwe. Waka yu e waka, waka mi e waka, mi e waka. Bam, mi snapu. Mi luku, mi grabu. Bam, mi grabu. Bra, wan ten mi go a Overtoom. Dan mi si so wan wiri, mi no sabi a wiri nen srefsrefi, ma te yu yere a wiri disi, a e smeri switi. Ha! Mi sabi fa a wiri e luku. Noiti mi si a wiri dati ete. Ma kande wan bekende wiri san wan lo fu unu sabi, wan lo obiaman sabi, ma dati ben de a eerste leisi san mi waka wan wiri, miti wan wiri, san wiri hari mi so tranga. How mi waka, leki fa mi taigi fa mi pikin wiri. A no a srefi sani nanga unu. Ma yu sabi a sani toch, yu mus taki nanga yu mofo toch. Yu mus bribi tu toch. A bribi mus de 100%. Efu a bribi no de 100%, ben yu e schaakmat. Yu mus bribi. Yu mus tyari yusrefi. Èn te yu taki, te yu firi taki yu mus wasi, brada, no go taki mi no sabi. No. Te yu firi yu skin hebi, toch, brada sisa, yu skin firi hebi. Efu yu no de a tapusei, efu yu no de pe wiri de, toch, teki pikinso blon nanga pikinso sowtu, wasi yusrefi. Wasi yusrefi na fasi. Efu no, teki wantu swalanya. Teki swalanya. Poti, meki wan watra, anga watra, wasi yusrefi anga swalanya. Dan yu e luku fa yu skin o firi. Te yu firi, dan yu skin piki yu taki teki wan biri, wasi yusrefi anga biri. No go taki mi no sabi san mi mus du anga biri. Teki a biri go wasi, taki yu eigi sani san yu wani taki. Efu yu anu e hati so, ma plotseling anu bigin hati, a kon taki teki palm poti na yu anu. Den go du en. Teki, yu futu e hati, a bigin sma te yu kon na yu taki, teki yu pikin, yu si, of kande yu futu e hati wantu dei, wantu dei futu e, dan yu kisi wan boskopu, dan a kon taki teki pikin weti watra. Of a sori wan komki of wan sani anga soso weti, a watra weti weti. Na pemba watra dape toch. Yu ferstan? Pemba watra, meki pikin pemba watra. Wasi yusrefi. Taki, yu ferstan, taki luku a skin hati disi, a futu disi e hati mi, mi e begi anga lespeki fasi. Puru en gi mi, sori mi. Ma sonten, sonten na bribi toch. A heri sani na bribi toch, brada sisa. A bribi na moro bigi sani. Omdat saide, brada sisa? Luku no, wi alamala taki, wi alamala e sidon. Ai, mi ede e hati mi, ai, mi neki e hati mi, ai, disi dati e hati mi, ai, mi futu, ai, disi dati. Ma sonten, sonten, son leisi na skin. Èn dati efu a skin de so, dan konfo no man du noti toch. Èn konfo sori tu toch, ben yu taki, ei, luku na a skin. Want efu yu begi omeni ten, omeni ten, dan, pardon mensen, dan noti no e psa. Yu ferstan? Of ma a konfo kon, wan ten dan a konfo taki, luku no, teki a sani dan yu poti en na a kindi fi yu. Of poti en na yu baka. Dan yu poti en tu leisi, dan a gwe. Dan yu stop poti en. No. Yu no mus stop poti en. Yu mus poti en door. Solanga a konfo no taigi yu stop, yu no mus stop. Ma wi toch, solanga a sani stop, un kba. Un kba anga dresi. Ma a no sa e go. A no sa e go. Na leki a konfo taki, ei, go piki a wiri, toch, èn yu wasi, yu wasi seibi dei. Ma yu ben abi wan ede ati. Dan bifo a seibi dei kon, dan ede ati fi yu tapu, dan yu tapu a watra. San e psa nanga yu? Luku san o psa nanga yu. Yu no waka na pasi, yu no arki san a konfo taigi yu. Yu prei fergiti of prei denki taki, ai, mi dresi kba, mi no abi du neks moro. Nee, mi brada en sisa, nee, a no so a e go. Èn dati na a bigi fowtu san wi e meki toch. A konfo e taigi taki yu go na yu mama dyari. Èn dape yu mus wasi. Arki no. Go tapu yu mama dyari, go dape na sowan bon, of na sowan osu dape, yu mus wasi dape. Dan yu e luku, dan yu taki, mi mama dyari. Fa mi o doro dape? Fa mi o wasi dape? Fa mi o du ala sani? Brada, yu mus go bigin go na yu, efu yu mama de na libi, of yu p'pa de na libi, go dape. Efu yu man go dape, go taigi den hoe en wat taki, ei. Go taki nanga yu famiri. Want luku, son leisi na communicatie, son leisi a weri nanga famiri, famiri ede, libisma, a kon mi no taki famiri. Libisma weri ede. In het algemeen, libisma weri ede. Maar yu sabi, yu kisi na boskopu toch. Dan san yu mus du? San yu mus du? Yu mus du san na bigisma fu yu, na yu, san yu wani, yu mus du. Want yu no, luku no, a sani, te a konfo taki yu wasi, yu no sabi san ede a konfo taigi taki yu wasi. Èn yu no mus go aksi a konfo san ede. Want un altijd un lobi a sani. San ede mi mus go wasi dape? Mi no man go wasi dape, disi, dati, dati. Mi no e taki nanga mi, of mi no e taki nanga mi brada, bla, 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 ala sortu sani. Efu a konfo taigi yu mus go wasi, yu mus go wasi. Want a konfo sreka a sani kaba san o psa, want te yu doro dape, yu sisa of yu brada of suma dape no e taki nanga yu, plotseling o kon taki nanga yu. Èn dan yu no mus go taki, ya, ma mi no sabi den wortu, mi no sabi disi, mi no sabi. Want libisma toch, ala fasi den suku no du wan sani gi densrefi. Son libisma, no ala libisma, son libisma. Altijd den wan trawan mus kon yepi den. Mi o go na bonuman. Of mi o go na bonu-uma. Ma te yu go na bonu-uma toch. Want luku man, mi o taigi wan sani toch. Go na bonu obiasma. Èn te konfo taki nanga yu toch. A konfo so taki yu mus go wasi toch. Yu o go na obiaman. A konfo, hati mi bun, hati mi bun. Hati mi bun no. Hati mi bun. Te a konfo taki yu mus teki hambalo, yu mus teki dri wiri toch. Dri wiri. Dan yu go now na obiaman, dan obiaman meki wan watra dya, obiaman teki feifi, siksi, seibi wiri poti ini watra. San psa dape? A watra bun san obiaman meki? No, a no bun. A no bun srefsrefi. Want a konfo no taigi dati yu mus go na wan obiaman. A konfo taigi dati yu mus piki dri wiri. A konfo sori yu dri wiri. A no sori taki wan sma gi yu a wiri, of wan sma meki wan watra gi yu. Èn winsi wan sma ben meki a watra, a sori taki wan man e snapu yu èn meki a watra gi yu. Dati wani taki a sma san e meki a watra ini boskopu na wan konfo fu yu e sreka a watra gi yu. Machtszuchtigheid toch. Machtszuchtigheid. Machtszuchtigheid. Èn un no wani proberi unsrefi fu du wan sani. Omdat san ede, a bribi no de na tapu unu. Un no abi a bribi tapu unsrefi. Un e poti a bribi ini wan obiasama a no moro furu. Meki a obiaman du en. A no so, a no so. Efu a konfo no ben sori yu so wan sani, a no bo meki yu du. A bo sori yu taki yu mus waka go na wan sma. Yu ferstan? Na a firi dati a bo tyari kon gi yu. Sonten, sonten a konfo kan meki yu si taki yu oso abi wan olo olo, a lenga e kon. Yu oso e leki. Den boskopu dati na wasi wasi. Yu ferstan? Na wasi wasi son leisi ini den boskopu dati. Maar yu mus aksi na konfo, meki a konfo poti a wroko, a tori gi yu san a e sori yu moro furu ini tyimoni, taki yu man ferstan. Want efu yu no man ferstan, brada nanga sisa toch, na wan probleem, na wan mama probleem. Dan moet je naar, yu mus go na obiasma toch. Yu mus go na obiasma son leisi. Of yu mus go na wan, yu mus go sidon taki nanga yusrefi, teki yu kabrasi, teki yu kandra. Teki yu malasi watra. Teki yu keti. Dan yu aksi. Te yu aksi, brada sisa, pikin o kon. Pikin o kon. Un sabi mi leri un kba toch, abra a keti toch. Fu moro a keti toch, un taki. Yu ferstan? Èn dape toch, brada sisa, efu yu a wan ala kondre keti, efu yu a wan tara te keti, efu yu a wan apuku keti, efu yu a dyaini keti san a brada disi Gili meki gi mi, na a brada disi meki a keti gi mi. Heel mooi, heel mooi. Efu yu abi a ala kondre keti, taki nanga en san yu e weri. A no zomaar yu e weri a keti disi. A no zomaar yu e poti weri wan sani na yu skin. A dape yu krakti de, a dape yu makti de. A dido dido, efu wan sma fasi yu keti per ongeluk, te yu go a oso, teki yu palm dan yu wasi en. Dan yu poti en baka na yu skin. Yu ferstan? Ma un abi ala mogelijkheden, ala sani den leti na un anu sonten sonten. Ma un no e gebruik den. A konfo fu un den leti na unu eenmaal 24 uur. Konfo no e gwe. Son sma e taki konfo gwe. Of den taki konfo tai. Mi o taigi wan sani, no wan libisma kan tai wan sma konfo. A no kan, is niet belang, is niet, het bestaat niet. Yu kan tai, yu kan hori wan sma yorka. Tenzij a sma, a yorka gi toestemming. Yu ferstan? Èn yu no kan puru wan sma konfo na en sondro a nana tata gi toestemming. Èn a toestemming dati nana tata noiti o gi yu. Bika no yu gi en, nana tata yu wani gi en. Ma wan konfo san de nanga law, of wan yorka san de nanga law, yu kan hari en puru, yu kan nyan en, yu kan du ala sani san yu wani nanga en. Te yu abi a makti fu dati san nana tata gi yu fu du dati. Maar kon baka tapu, mi no sabi fa mi mus meki wan watra. Èn mi no sabi san mi mus du. Den wortu dati, brada sisa. Eerlijk gezegd, un mus teki den, dan un beri den. Un alamala san e arki, un tyari en go doro. Gi den Facebook friends fu unu anga den YouTube friends fu unu, share a sani, sisa, san mi e taki dyaso. Den wortu, mi no sabi fa mi mus meki wan watra. Mi no sabi wiri. Un mus teki un beri den sani dati. Beri den wortu dati. Mi no sabi taki. Beri den wortu dati. Den wortu dati noiti un mus gebruik den. No sabi wiri, yu leki yorka no sabi. Ma konfo sabi san de na yu ede, san e bari ede, of konfo san de na yu, san e waka anga yu eenmaal 24 uur, sabi. Ma omdat bikasi a konfo noiti kan de sori yu, omdat noiti yu tyari yusrefi go waka fu luku, dan a leki fu yu, dan yu no sabi. Ya, yu no sabi. So, luku no. Un mus share, luku, mi e lafu, omdat a wan lafu, a no wan lafu tori. Luku no, brada sisa, un mus share so tu, luku no, arki bun. Unu san no sabi bori tu. Mi e taki unu no sabi bori tu. Omdat san ede mi e taki unu no sabi bori, omdat un no proberi noiti. Yu no proberi noiti, ma efu yu go proberi fu suku fu bori, yu o broma nyan, yu o sowtu nyan, yu o du ala sortu sani, eerste twee, drie keren. Ma kande a vijfde keer yu kon tron wan professor, wan bigi kuk, wan borisma. Ma solanga yu no proberi toch, yu no sabi. Solanga yu no opo, yu no sabi. Solanga yu no taki taki opo, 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 kon un go du en. Èn yu no abi a wil, a bribi, a lobi, dan un no pasa ya. Un no pasa. Èn dati na a bigi sani fu unu toch. Machtszuchtigheid, hè. Son fu unu wani moni, un kan pai. Ma moro fu te yu e pai, yu e pai voor rommels. Libisma e kori unu moro furu. Èn dati sonten, sonten wi e lon stotu. Wi e lon stotu. Èn te wi e lon stotu toch, dan wi e bruya. Toch? Want ini un ede kaba, of omeni ten kaba fesi, a konfo tyari omen boskopu gi yu, a konfo tyari go, sonten, sonten, konfo, sma, libisma e lon na yu baka, wan man of tu sma e lon na yu baka, dan te den lon, den e lon go ini wan busi, dan te yu doro moro na busi, dan yu snapu fesi wan prapi. Ma di yu snapu fesi a prapi toch, dan yu e luku a prapi, dan yu e si soso wiri, ma yu e snapu soso fesi a prapi. Ma sonten, sonten te yu snapu fesi a prapi, dan a konfo now, dan yu e si fa yu e wasi. Te yu si den sani dati baka, yu no wasi. Yu no mus du noti. Yu no mus du noti, noti srefsrefi. Yu no abi go taki yu mus go wasi. Nono, a sreka. Wan luku, mi o taigi wan sani, brada sisa, arki bun. Unu san no sabi, toch? Sreka Toch, wasi, nyanyan, dringi. Sonten, sonten a e pasa leti na ini a dungru. San kon un kari dungru. San un no man si. Èn san den konfo son leisi e tyari un go si san den e du gi yu. Want sonten, sonten a konfo e tyari yu go ini a busi, of a e tyari yu go a wan presi, a e tyari yu go na liba, dan yu e wasi ini a liba, dan yu e si fa yu e wasi, yu e wasi, yu e wasi. Dati taki ba, a wroko dati du kaba. Neks moro mus du moro. Neks moro. Ma te yu doro toch, dan yu snapu, dan yu si wan prapi anga wiri ini en. Èn yu si ala sortu sani ini a prapi. Dati wani taki dape, ei, wan sani mus pasa dape. Wan sani, mi mus du wan sani dape. Mi mus du wan sani. Mi mus wasi, mi mus seti wan wiri, wan watra. Dan moet je in gebed gaan. Nanga yusrefi. In gebed gaan nanga yusrefi. A no nanga a Bijbel. Nanga yusrefi. Want na yusrefi tyari a boskopu gi yusrefi, gi a yorka. Den konfo tyari a boskopu gi a yorka, yorka na yu. Yu ferstan? Want luku no, sonten, sonten wi e si taki a sani bruya, pikinso, ma a no bruya. Yu abi tu, yu abi yorka, yu abi konfo. Yu ferstan? Èn un sabi ala sani, mi e kon taigi un wan sani krin dya tide. Un alamala san yere abra bakru. Bakru na wan konfo. Bakru na niks anders, niks, no meki wan man taigi taki wan bakru na disi, bla, bla, bla. No. Wan bakru is puur a konfo. Wan yorka na wan yorka. Klaar, Kees. Niks no, neks no de moro ini a heri sani. No meki no wan sma kon bruya no. Oké? Omdati, sanede mi e taki a pisi even snel. Omdati wi e scheiden a bakru fu konfo. No. Wan scheiden no de ape srefi, a bakru na wan konfo. Èn wan lo obia, zogenaamde obiaman, e scheiden a bakru fu konfo, no, gewoon a den tra konfo. No wan scheiden no de, na sem. Yu ferstan? Maar in elk geval. Yu konfo nanga yorka, toch? Altijd den tu dati, den dati, altijd den e kruderi. Altijd. Sonten, sonten yu kan sidon de yere kande dri, fo, feifi sten e taki eens gelijk. Yu kan yere den kruderi. Ai. Yu kan go yere den. Yu aksi yusrefi, sonten, sonten yu e sidon yu e prakseri wan lo nonsens. Yu e taki disi, yu e taki so, so. Dan yu yere wan sani e piki so, dan yu yere disi. No wan man no kan taigi mi taki den no du en. No wan man no taki den no sabi fa. Un sabi fa, son leisi. Son leisi te yu sidon de, a wan prakseri e kai ede. A yusrefi leki yu o kai taki, ei, so, so, so. Dan plotseling wan sani, wan sani e piki taki, ei, a no so. A no so, brada sisa. Dape na yu nanga yu konfo, a yorka nanga konfo e kruderi leti dape op. Luku, sonten, sonten wi libisma e prakseri sani is tranga. Na wi e denki, wi e denki tumsi. Wi, misrefi. Wi e denki tumsi, wi e meki sani tumsi. Sonten wi e meki sani bigi so. Ma sani pikinso. Pikinso. Na leki te yu wani wroko tu. Na leki te yu sreka, yu wasi wan sma tu, of yu wasi yusrefi. A bigi, a luku so, yu, san mi go fika wiri yu, san mi go masa wiri. Ma te yu wasi tu, o langa yu de? Niet eens 20 minuten, yu kaba wasi. Ma a voorbereiding tu, a dape e kon tu. Èn ini a voorbereiding tu, a dape den kon fu e testi tu. Dape yusrefi e testi yusrefi. A no kon, ma yusrefi e testi yusrefi dape. Want a na wan langa pasi yara. Fu seti en kon. Yu ferstan? Fu seti en doro na watra. Sonten a langa yara. Èn dape wi e lon tu. Èn dape wi e frede tu. Èn dape un no abi pasensi. Èn dape wi a machtszuchtig e kon tu. Ma mi o taigi wan sani. Te un bigin du en tu, dan un o si taki, ei, wakti. A sani gemakkelijk, jongen. Èn Mi e si watra, yon, ei, mi firi, yon, ei. Mi si wan sani. Dan kande a eerste watra san yu wasi, bam. Yu skin seki, a konfo waka kon. A konfo bigin taki. Yu mus de trust, want yu eigi watra. San pasa. Èn altijd san e pasa. Èn a moro switi toch, want yu e gi yusrefi a grani taki, ei, mi kan du en. Ik kan het doen. Mi no abi go na Jan Piet Klas, bla, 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 fu trowe, poti wan watra trowe, no, se tan mi ede, dan ben e gi mi sani, tan mi go a oso, dan mi kan, den doro a oso, so dati e kisi mi, o mi e skin e beti beti mi. Brada sisa. Daarom mi o taigi wan sani. Sonten, sonten toch. Sonten, sonten toch. A e gersi. Mi e gi a gersi tori. Ma no, a gersi tori mi e gi unu dyaso, want. Want kande sonten fu den prakseri a man e taki wan lo nonsens, yo. Mi no sabi noti, mi no sabi fa. Luku don, luku don, brada sisa, mi o taigi unu. Mi sidon dya, hè. Anga lespeki fu a nana, lespeki fu a tata, lespeki fu den konfo, èn lespeki fu a yorka. Mi no kisi leri fu no wan obiasama. A wroko san mi e du tide. A yepi san mi e poti sama pasi. Mi no kisi no wan. Efu mi taki mi kisi, mi lei. Yu ferstan? A krakti èn a bribi kmopo uit misrefi. Te mi taki mi, a obia, den konfo, den alamala nanga yorka. Èn daarom mi e taigi un altijd, brada sisa, yu mus bribi tapu yusrefi. Want yu na yu. Omdat sanede, san yu e du gi yusrefi. San yu kan du, efu yu taki yu o meki wan bangi, ma yu no sabi noiti yu meki wan bangi, dan yu kon, yu proberi meki a bangi. Ei, a man no switi. A no switi. Yu sidon e luku taki, ai, yu sidon tapu a bangi taki, ei, na misrefi meki a bangi disi, ei. Ma efu yu noiti wan, efu yu no poti yusrefi taki, ei, kon mi go proberi, kon mi go suku pikin wiri. Kon mi waka go, kon mi go a tapusei of pe mi e go, kon mi go piki wiri. Kon mi aksi den konfo. Kon mi srefi go sidon èn meki wan, seti wan watra. Èn te yu o seti en, yu mus kari ala sma kon. Te na den wan san go a sama na fu papa sei anga mama sei yu mus kari kon. Meki den kon langa den anu, tyari den anu kon sreka watra. Yu ferstan, brada sisa? Èn dape yu leki libisma, leki yorka, leki konfo, toch, o si a switi fu en, a taki san yu o taki, a mofo san yu e meki nanga watra, nanga konfo, nanga yusrefi. Èn den bigisma san de a lontu. Èn mi o taigi wan sani toch, brada sisa, toch. Te wi e sreka watra toch, te wi e meki watra toch, te wi de bezig toch, dan yu mus poti yesi, kaka yesi. Yu ai, yu noso. Luku lontu, omgeving. Luku san yu e si. Wi mu taigi wan sani. Te yu e du gi yusrefi, of sama e du gi yu, altijd abi a sani dati luku fini fini. Wan san o sa, den sani san de a lontu, den konfo yu san o waka o kon sori densrefi anga den wan san de a tapu a presi, san o waka kon sori densrefi, kon tyari yepi kon gi yu, kon gi wan, kon poti en so, kon gi wan anu. Yu o si den. Èn yu mus de nanga prisiri. Te yu e meki a watra fu yu, te yu e go piki wiri, yu mus de nanga prisiri, yu no mus de nanga no wan degedege. Yu ferstan? Omdat sanede, na wan sani san yu e go du gi yusrefi. Dan yu mus firi switi. Sonten, sonten wi e go a presi nanga a sani dati, ma sonten, sonten a libisma e hori wan spotu, ma moro furu mi e taki altijd. Dati moro. Moro furu mi e taki altijd, te yu go a wan presi dan a sma belasting yu. Son leisi na yu belasi yusrefi. Sanede mi e taki dati, pardon. Omdat sanede, yu leki libisma altijd yu o kisi boskopu tu. Den konfo fu yu tu, altijd o taigi yu taki, ei, wan sani no bun. Yu luku a obiasama, dan yu o taki, mi skin no teki a man disi, mi skin no teki a uma disi. Of wan sma ini a famiri taki, ei, a man disi of a uma disi luku leki wan law sani dyaso ya, a betre un gwe. Dan now te yu yere a sani dati, yu mu opo mofu, now mu luku san a famiri taki of yu san, yusrefi skin kon piki yu taki, ei, luku bun. Dan yu luku, te yu si wan sani san, yu mu taki wakti, yere no. Brada of sisa, yere no. Mi o go a moso, yu no abi wroko gi mi moro. Ma winsi son fu unu tu, winsi un si tu, san un e du? Ya, ma mi kon dyaso ba. Un e meki ala sortu excuses, excuses, excuses. Dan baka dati, dan un e kon kosi, dan un e kisi atibron. Dan un e kisi atibron tapu a obiaman, of a obia-uma, of tapu neef of brada of suma. Ma un no wani kisi atibron tapu unsrefi. Sanede? Omdat un wani pusu a fowtu go na wan tra sma tu. Ma a fowtu e mopo na yu. Na yu. Omdat sanede, brada sisa. Efu a obia taki yu mus go tapu a stalasi go wasi, ma dan a obiasama taki yu mus wasi a doti, san yu o du? Yu o wasi a doti? Of yu o wasi a konfo taigi yu pe yu mus wasi? Efu yu pruferi go wasi na doti, san no psa nanga yu. San no psa nanga yu. Of a obia, a konfo taigi yu taki go teki a tobo, go na liba, go teki liba watra tyari kon. Dan yu go ini a liba baka, dan yu firi firi, dan yu o feni wan sani dape, dan yu tyari en kon baka kon poti na watra tu. Dan yu o aksi yusrefi, yongu, ei, san e psa dyaso, mi no o go bikasi a watra dipi, of mi e frede. No. Luku no, mi o taigi wan sani tu, brada sisa. Te yu yere wan konfo taigi yu taki waka go du dati, winsi omeni sneki of omeni tigri ben de dape tu. Winsi wan man ben wakti dape nanga wan gon tu. Te yu waka go, ala den sani dati no de dape. Kande den sani de dape, ma den sani no man si yu, no man smeri yu. Kande yu abra of waka ben na en tapu, yu no sabi srefi. Want sanede, a konfo fu yu krin a pasi fu yu kba, sreki a kba fu yu. Daarom te wan konfo taigi yu taki sowan yuru, sowan dei, yu abi fu go dape na a busi dape yara. Yu abi fu go na liba sowan yuru go teki na a sani dape. Yu abi fu go du sowan sani dape ne. No meki spotu yara. No go baka a dei san a no taigi, no go fesi a dei san a no taigi. Want te yu go baka no dape, na leki te yu o poti wan tangi gi wan konfo a liba of a busi. Dan a konfo taki sowan yuru yu mus dape yara. Of a taigi taki yoro no, un ben meki sowan ten. Ma a dei dati un o koti a dei, un o meki wan tra dei. Dan wi san, yu no mus go a dei san a taki o no dape. Want dape o no dape, yu a soso yu o go poti en. A gi den trawan go furu nyan en. Dan ben te yu du dati, a dei doo a don, dan un kon na yu na neti, no taki ai, mi no ben taigi, mi no go dape. Mi no ben taigi. Mi no taigi, mi no mu go du wan tra sani tu. Ma yu go. Yu abi go baka. Dan kande yu pai omeni moni, glasi go, dan yu go omeni presi. Du ala sortu onkosten, kosten. Dan yu o kon taki, mi no du en moro yara, ma mi du disi. Yu o schijt. No du en. No du en. Yu sabi sani toch, sma, brada sisa toch. A sani na a machtszuchtigheid nanga a ongeduldigheid. Kon poti en tu, ongeduldigheid. Wi libi, wi brada nanga sisa, of wi libisma, den tu sani e mankeri na unu furu, san sonten sonten un mus teki bun leri èn bun denki èn puru den sani disi taki, ei, mi no man du a sani disi. Mi no sabi fa mi meki wan watra. Mi no sabi fa mi go poti wan tangi. Mi no sabi. Yu aksi yusrefi fa. Ya, mi aksi, ma mi no kisi no wan kisi gi man. Brada. Yu denki dati tide yu o aksi dati, te yu wiki te a mamanten yu o abi a sani? No, yu no mus denki so. Yu mus gi na konfo a pasi, meki a si taki, luku ete taki fa a sani o sreka poti fosi a kon tyari a boskopu kon gi yu taki, ai, luku no. Na so, yu mus go na busi dape tu. Dan te yu doro ini a busi, dan yu mus waka links. Dan yu mus waka langa langa. Dan yu o miti wan bon, wan kankati bon. Luku ondro a kankati bon, dape a wiri sidon. Want bifo a seni yu go, a mus go kruderi nanga den konfo san de a lontu dape. Na leki te yu o go a wan pranasi, leki wan obiasama, of yu o go tnapu yepi wan sma ini wan pranasi, yu mus aksi pramisi toch, fosi yu go leki obiasama toch. Yu no kan waka go zomaar, yu mus aksi a obia fu yu taki, obia, wi o go. Dan obia o taki wakti, kon mi luku san o psa, kon mi kruderi, ma go taki nanga den sma fu a pranasi, den bigisma fu a pranasi, dan mi o go taigi efu un kan go of efu un mus seni a sma efu. Ma yu no go teki tnapu yusrefi dati yu e go na pranasi taki yu o go du so, du so, du so, of yu o go ini wan pranasi dati yu o go piki wiri zomaar. Yu mus taki, yu mus aksi pramisi. Ma yu sabi, son sma e prakseri den na nana tata, den kan du san den wani. Yu ferstan? Èn daarom yu e si sonten, sonten den suma den go, den futu e broko, den ede broko, of den no man doro na pe srefi pe den mus waka go. Ya, brada sisa. San mi kon taigi unu tide toch, brada, toch, brada sisa. Na fu kon taigi unu taki, noiti frede fu du wan sani gi yusrefi. A no trobi san. Altijd proberi, èn te yu proberi a no waka, of a no man, dan yu e raadpleeg wan obiaman, wan obiasuma. Oké? Ma altijd suku, proberi ini yusrefi. Èn altijd proberi fu arki yusrefi. Èn luku bun san den taigi yu. Want dati na a moro bigi sani, san na a moro bigi grani, san altijd un mus gi unsrefi. Un mus gi unsrefi grani, want den bigisma fu unu toch, brada sisa, un sabi omeni sani den kan du gi unu. Ma sonten, sonten un no e gi den a grani. Sonten, sonten un no abi a bribi. Sonten, sonten un no wani. Èn dape sonten dan un e si taki den konfo e sidon e luku unu, dan sonten den lafu, sonten dan den sari. Want sonten, sonten den sori unu furu sani, furu sani den sori unu. Èn dan un e waka ini wan law pasi. Èn dan te sani miti unu, dan un e go begi taki, ai baya, un kan yepi mi, mi e aksi un pardon. Dan sonten den naki un wan klap bij tu, yu sabi toch, of sutu nanga nefi na un bere, yu ferstan. Ma den o yepi unu. Den o yepi unu, den o altijd yepi, bika na dati den de fu du. Èn un tan begi den. Tan begi den, aksi den pardon. Èn ala sani sa waka bun. Brada sisa, disi ben de a program Akobra. Wi sani e kon skino fu yu en. Obia bakino fu yu en. Lespeki, grani nanga saka fasi. Mi e taki un alamala grani nanga ala lespeki fasi di un teki a ten, den konfo gi unu a ten, a pasi fu kon arki a program Akomfo na wi sani. Disi ben de a program, a topic fu wiri, no frede fu meki wan watra, no frede fu noti fu du gi yusrefi, omdat san ede, yu altijd o du san yu mus du gi yusrefi, altijd yu no mus lon gi yusrefi, altijd taki nanga yusrefi, altijd waka a pasi fu yu, èn altijd luku èn lobi yusrefi, èn bribi tapu yusrefi, èn altijd, yu mus altijd brasa yusrefi, èn altijd lafu nanga yusrefi. Altijd, want efu yu sidon krutu, krutu, èn altijd a span fesi. Èn dan yu no e taki nanga yusrefi, brada sisa. No, yu mus lafu nanga yusrefi, taki gi yusrefi, prisiri nanga yusrefi. Prisiri, mi e prisiri nanga misrefi, mi e lafu. Sonten sma e prakseri mi e lafu, ma mi e prisiri nanga misrefi, mi e lafu. Sonten, sonten yu no man lafu, ma sonten, sonten yu abi meki lafu kon. A no so? Mi si no man, yu meki lafu kon, yu meki prisiri kon. Want sonten sani de tranga. Yu ferstan? Wi alamala ben tranga, wi alamala, son leisi, a no wi alamala trawan. Wi alamala ben tranga, sonten wi e prakseri un no ben tranga. Wi alamala, winsi omeni moni yu abi tapu a grontapu. Yu altijd, want altijd yu e luku, denki taki wan sma o kon fufuru a moni fu yu. Altijd yu e denki wan sma o kon lichti yu op, omdat yu srefi du a sem nonsens, lichti sma op èn du ala sani. Maar in elk geval mensen, dit was de program. Ai, maar dat was het. Ik ben hier op het. Obiaman Kido Fiet, a obia fu mi na wan kantasi obia, en nen na Titi. Yu ferstan, dati na en nen. Èn brada sisa, un share a program, un taigi den sma fu share a program, èn meki den subscribe gi a program. Ala sma san un sabi tapu YouTube of Facebook, un aksi den nanga ala lespeki nanga sakafasi fu meki den du dati nanga grani. Ik groet mensen daar zo op Facebook nu. Jason Mark, odi, odi, lespeki, lespeki. Sidon Winti. Brada Jason, efu yu go na tapu YouTube, hè, èn go type mi nen Gino Fiet, èn dan yu o si, type Sidon Akonfo. Mi no e kari en Winti, a no Winti un kari en. Un no kari a sani Winti, un kari en Akonfo. Èn go èn aksi Sidon, na mi poti na Sidon Obia. Sidon Obia. A no Winti, Sidon Obia. Ala konfo sidon, ne te a kon ne asi a de. Ma sonten, sonten a e aksi wan prodo, sonten, sonten a e aksi wan wasi. Ma ala konfo sidon, ma yu abi sidon obia, sidon obia na, kon taki mi. Mi a obia Titi a wan obia san de, a no abi no wan sani fu du. Mi no abi no wan sani fu du meki a waka kon. Mi no abi fu weri no wan keti, no wan bui, no wan palm, neks mi no abi fu du. Mi sidon, mi taki Titi, a seki kon, waka kon. Efu a de fu winsi na telefon mi nanga yu e taki, a e waka kon, a kan piki direct taigi san e psa nanga yu, èn a kan luku straight in yu ai, èn a kan luku te pe yu de, san e psa nanga yu. A no altijd, son leisi. Yu ferstan? Mi kan du en direct, direct. Mi no abi fu du noti. Dati a wan sidon obia. Wan sidon obia san na tata seni gi wan libisma. Mi no sabi fu trawan, mi sabi fu mi. Yu ferstan? A so. Ya, Knap Kaatje dape na in Zwolle. Odi, odi, dat is Karen. Dape na in, na Arnhem a de. Of, mi no sabi. Karen, yu sabi taigi mi, taigi mi pe yu de. In elk geval. Dati wan sma kon taigi mi pardon, ma mi no sabi fu san. No, Karen, efu wan sma kon aksi, kon taigi pardon, a kan de wan sma konfo, a kan de a man fu yu konfo, a kan de den pikin fu yu konfo, a kan de yu mma konfo, san san kan de a mma, a no konfo srefi du en, toch? Ma a libisma a yorka du en, dan a konfo teki ensrefi kon aksi pardon. Yu ferstan? A kan de iniwan sma taki wan sani nanga den mofo. Dan den konfo waka kon. A kan de yu sisa, a kan de yu brada, wan tyari taki kon, dan a konfo si taki, kon mi kon, di a kon, a no kon aksi yu yorka pardon, a kon aksi den konfo fu yu pardon. Na dati a kon du. Yu ferstan? Want a sani san a libisma taki, a yorka fu en taki no ben de a fiti. Èn den konfo fu yu no ben teki mandi. Bifo ala sani kon tron wan bigi sani, meki yu wan fyofyo. Dan a konfo fu a libisma sa taki a sani, waka kon taki anga den konfo fu yu fu aksi pardon. A dati pasa ya. Lespeki, yu sa piki mi ini wan WhatsApp. Efu yu kon denki taki san psa ini wantu dei. Want yu mus go even wantu dei na baka, hè? Luku san psa. Èn dan te yu go baka, yara Karen, dan yu e luku san psa, efu wan taki taki ben de, wan boosheid ben de, bla, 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 bla. Yu sa piki mi. A so, JB Star, odi, odi. Grantangi, grantangi, lespeki, lespeki. Siegfried Bond, odi, odi, lespeki. Moi tori, moi tori, ya. Harold Baumgart, odi, odi. Ya, Harold Baumgart, odi, odi. Wacht even. Ya, Jason Mark, odi, odi. Mi piki yu dape, ba Jason. Henna Linge, famiri Fafi, odi, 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 odi. Pardon. Misi Diamanti, odi, odi. Anna, odi, odi. Letitia Gorek, odi, odi. Bibi Kala, odi, odi. Hoe gaat het? Franco Slager, odi, odi. Meike Veldwijk, odi, odi. Sandra Wijnaldum, odi, odi. Goeiedag, goedenavond. Veldwijk, Jorsin, na, odi, odi. Fireman P, odi, odi, lespeki, lespeki. Shirley Beauty, goeiedag, goedenavond, odi, odi. Elsa van Dam Rijssen, odi, odi. Sonja Boerstam, odi, odi. Melan van der Veer, moeder, moeder, dape na in Zwolle met vader daar zo. En Joan en kinderen. En iedereen. Krachtig. Karen, odi, odi. Melan van der Veer, moeder weer. Moi tori, Groot Frans Steven, odi, odi. Albert Pinas, odi, odi, brada, ma yu mus kon taki wan, seti wan tori, so we taki, wi seti wan dei. Dat gaat, tamara mi pramisi wan lo sma fu bel, maar mensen, ik heb ongeveer zeven bellen morgen. Efu mi no doro na un alamala, un no neem mi kwalijk, maar dan mi o piki un dinsdag, maar tamara, pardon, hè. Mi meki ten tamara fu contact furu fu unu, maar eerlijk gezegd, mensen, wan telefoon kan kost mi 2 uur praten. En daarom son leisi te mi kba nanga telefoon, son leisi drie mensen, vier mensen, dan mi mus go teki wan blok. Dan mi mus go rust even. En dan heb ik ook soms persoonlijke dingen wat ik ook moet gaan doen. En dan raak ik een beetje achter. You know, maar un no neem mi kwalijk, un hori rekening tyunso met alles. Mi e du, yu verstaan? Maar son leisi mi no man du ala ini wan dei of ini wan wiki, dan mi e praat misrefi. En son leisi, de afgelopen dagen was ik zo moe met feestdagen. San un ben abi dyaso na Amerika, ben wan bigi feestdagen. Un ben abi tyunso druk. En doordat a achterstand e kon moro, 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 maar in elk geval, Anana Tata, den bigiwan e tnapu nanga mi fu poti unu, en yepi unu fu poti unu tapu a pasi san wi abi fu waka. Ya mensen, dan gaan we door. Sterrel Noor, odi, odi. Srana Uma, odi, odi. Joan, Joan, dape na in Zwolle. Odi, odi. Dalek yu no de na Zwolle moro, Joan. Mi no sabi fa yu gwe kba. Dan mi kon sabi a foto pe yu de. En dan hebben we Taraka Johan, odi, odi. Melvin W. Cheryl, odi, odi. Melvin. John Held. Goedenavond. Verleden avond stond er een man naar me te kijken. Hij had een korte broek zonder hemd naar me te kijken. Bra, mi o piki tapu, seni a sani disi kon baka tapu WhatsApp gi mi. Of MSN, dan mi nanga yu o taki over a tori. Te yu si sonten, sonten a sani disi, wan blakaman e tnapu fesi yu. Maar a kan de wan Apuku, a kan de wan Kromanti, a kan de wan bakru. A kan de iniwan sani, a kan de wan Luango. Yu verstaan? A kan de iniwan sani. Yu verstaan? Maar yu mus luku san a weri bun, èn san a abi na en anu, èn a fasi fa a e luku. Ala sani yu mus luku èn luku san yu taki, èn sonten, sonten yu mus go taki nanga yusrefi èn aksi taki, ei, suma na yu? Na san kon ini yu ede na dati. Sonten, sonten yu mus luku bun tu. Want sonten, sonten son konfo tyari kori gevaarlijk. Shentya Garden, odi, odi, lespeki, lespeki. Grantangi. Meyana Nana Ama, odi, odi. Groetjes, Makela, odi, odi, hoe gaat het? Iedereen, Shirley Hill. Shirley Hill, odi, odi. Hortense Leeflang, odi, odi. Danki, danki, danki. August Favorus, odi, odi. Reggie Rommel. Yu no itra, yu weri, ne? Brada, hey, Reggie, sorry, sorry. Is Reggie. Raymond Blackson, odi, odi. Ya, mi mus taki nanga yu tu, yu bel mi, anga a tra brada fu yu bel mi tu. Te meki a no span ede, mi o kon baka èn dan mi o seti wan ten. En ik heb tijd. Ik heb vrije dagen fu du a logo. En fu du luku yu, maar ik moet, no, mi moet meki afspraken en seti den dei, you know, ala sani o seti, ya. Ya. Florentine Bernstein, odi, odi. Frans Cairo, odi, odi. Kathleen Georgina, odi, odi. Daliana Sibilo, odi, odi. Harold Baumgart, odi, odi. Ismael Tevari, odi, odi. Gerald Ford, odi, odi. Glenda Meinas, odi, odi. Cecile Breinhardt, odi, odi. Sisi Macau, of Mekau, odi, odi. Cecilia Breinhardt, odi, odi. Eline Breinhardt, odi, odi. Lespeki, lespeki na mama fu obia. Rosa, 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 daar zo in Suriname. Hoe gaat het, hoe gaat het, hoe gaat het met kinderen? En zusjes en broertjes, ala sani switi. Langa mi no taki nanga yu yere, Rosa, Rosa. You know, fa fu ala sani. Harold Bongaert, odi, odi. Diana Richard, odi, odi. Ivans Vibers, odi, odi. Lespeki, lespeki. Leid, Leid, ya, odi, odi. Jim Lawrence, odi, odi. Dusha Bless, Bouta, odi, odi. Is a lead. Ya, te mi stuur een ding voor me. En samo, en een voice, man. Samo hier nou moet zeggen, ja. Ja, brada, disi ben de. Ala den nen san mi si, efu moro nen ben de, heb ik ze niet gezien, of ik kan ze niet zien. Maar, oh, dati ben mi si wantu, ja, ik kan zien. Ivy Selvin, odi, odi. Ivy Selvin. Dag Gino, odi, odi. Is het dit Ivy op Pontbuiten? Laat me weten. Stuur een tekst voor me op MSS. Ivy Selvin op Pontbuiten. Kinderdeelweg. Kias Gils, odi, odi. En Brieke Ile Willem, odi, odi. Zwemmen in de rivier. Odi, wat betekent zwemmen in de rivier? Odi, odi, wat betekent zwemmen in de rivier? Nou, fa yu e swem ini a riba. So, te yu e swem ini a rivier, moro furu na ingi, sorry, zeg. Moro furu na ingi, sa yu so go swem ini a riba, yara, moro furu, hè. Ma fa yu ben de ini a riba. Yu sabi, zwemmen in de rivier, yu mus gi mi a heri boskopu. Toch, seni a boskopu gi mi tapu mi SMS. Dan mi o leisi en gi, dan mi o taigi yu sabi. Mels Rudolf, dape na ini Frankrijk, hoe gaat het, hoe gaat het? Fa mi meisje, fa mi meisje, fa mi meisje, Mels, fa mi meisje, Marigate. Bari odi gi mi dape na ini, efu mi abi bun, in Zweden, hè? Langa un no taki, Mels, wi o taki ya. A bun, brada nanga sisa, disi ben de a program Akobra Wi Sani. En dan heb ik Chotka Shabin, odi, odi. Yu si, brada nanga sisa, a so den sani e kon doro. Maar we moeten uitgaan. Ik moet uitgaan. Seni ba beste, a ben de moi, a ben de switi. En un share a program, gi mi thumb up. En un taigi ala sma fu subscribe tapu a program Akobra Wi Sani, mensen. En mensen, un alamala, un teki a neti, un teki a mamanten, un teki a bakana, en un lobi unsrefi, un brasa unsrefi, en brada nanga sisa, no meki fowtu, yu na konfo, konfo na yu. En yusrefi mus meki yusrefi, yusrefi mus meki yusrefi switi en lobi yusrefi. Efu yu lobi yusrefi, en yu de happy nanga yusrefi, dati na moro sani. A so, brada nanga sisa. Nu ga ik uit, brada nanga sisa, mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu Ala, nen fu Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, profeti fu profeti, dati na mi. Dat ben ik. En dan mi e taki, mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. E bari odi gi ala den bigisma fu unu. Dyana na tata, un alamala, mi e gi un grani, mi e gi un lespeki. Mi e taki wan bigi odi tapu a soni disi. Odi, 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 odi.